Ti mentang inya rung hang ni hapo Grace Studi Cafe. Inya pet chapo kalong kuno. Bat ibi tenan ni Emma. Ini ki starter, ki main course, kedua ru kadang bit. Spa. और bit bahan tu. Di ki starters, ki main course mah. Di starters dam na nyopo tinggal sanpau chicken momo. Di dalam tu padi fried rice, fried noodles. Seni ru kaju Seni ki noodles buat soup. Hang ni di kibun Chinese food, ini fried rice. Apa? San spa tingka ada berangan. San spa tingka tel adam penon pa marwai. Ini special chicken pork slice fry ki chicken Manchurian soup kita. Ki combo meal, ali pet kan combo meal. Tang spa san pau. Spa san pau lah tapi order wedge burger fried. Ta kai tang san spa marwai ladam. KFC dah KFC. Ki chicken burger tang spa. Ken ni surrounding. Di pinbang pork fried rice. Pork fried rice. Pork channel ni yang pork slice fry mah. Itu Kasha sao schedule. ai syasam kan tim ta perlu apa ini po kan ni restoran kadan po lapalang ti kan ti banis po nong rai ti semua siwan bisen siwan mat ka ba me kador kalau ka biang ka ba tip top ma san spat kam la ba macam la sendan ti ni mat kan ka ba tama kalau kuno saya pergi sini bah mendalam thok lah. Kalau kuno ka ba kat bang me ka bang melu ne ti perlong ta kemas kelawan mah ni upok fried rice buat upok chow buat we mi kamyo shu bangi pork slice fry kamyo shu dan tang chicken dai ni kerowat no sai kan tu chutney basan ba thiang cute dah dia ngan khap no di ni kan ngat ya phi bam basat dia ngam laban ni kham no di tu bot piat por lockdown tu piat ram ba ma Mental rem ni em ta la kham tan tip bang đi thì mày xô sao em đó yang cumis mengam ni bakal masuk kumbasma dalam daerah. Daerah. Dah. Ini dia selalu kumbalong kumpulsin. Hatawang tinggal lah haban. Hatawang small sapan. Hatawang di bapi bang kencing yang kalau tu. Dia bam sin ba hibam kajing tak basma pem kencing rah. Kalau asma perat tu hatawang nya. Kabamnya siapa? Aku dah tahu. Ni bam fried rice sih. Tambang yok basma upok. Masuk ke Thai kedua. Apa aja ni? Hot spring. Dadar, dangal. Masuk ke Thai kedua hi sutu ba kasma tu kedua senyang. Hantu hot spring. Dia ada pong long black and white ni ni. Pipan. Bang ni em.
Malaysia. Lengkat keti kampen jerang. Huh. Dum you kayak gitu. Oh, comment. Tips ni bhai. Pai parlok nam ta jong phi. Ba ro iwe pe we. Ipude man ki comments but I reply. Tanpa reply lang kay. Idet mai. Happy niya reply lang mo. Niya pude lang balo anggap ko niya dalam syangkan. Niya pude lang. Day yan bi. Hai sini smile. Busy ba guys? Tenat deh kay. Kedukan. Bagai iskun. Tali iskun ni baba. Passion ni. Dia perlok tu kabel jengi pema kembang yang kajam dor ba poi tang lai spa lai phau perkhat ka ba bangi ba mangi kal da phi yakwa wan subhas wan ka ngai kedukan ka de ne kalenti ban spo nongra ma tim dai is on siawan siamat ka ba ne ka Kalong ke baba. kababang bah kabambang te pat karukom serviro kabyang te siawan pat ngin spen I hanu kad ni kajaka dai kal kadai be harus rok he kanti banai sap po nongra te kadai ni po lapalang ngin spen I phi dang ngilami mutasba te mtang ngin yamino ngin le do sieng Ibi ko ami shu setengah palat. Di kani kedukan cafe mo. Grace Studi kalong kum di sepo. Tingin niya meat nak mentah. Nak hang ni kia. Buat lagi ni poster mah. Nak cepuak kalau orang tu. TIB lah long number. Maningkong ban meat syaban. Bi. Batai kan kade. Kumno kawan kumno pi itu bahasa ni. kathil ti bawan apo ranja bawan apo lausep kanil ti banis po nongra tete seneng banis po nongra Kanu. Katay tay. Jurang ni siya kamon street ni. bed street Straight back di sinong rap. Ti hajan ha eh. dia kani hasai marpesa ya kate ke building barang sena Parang snap ni. oh ini iya kani kadukan Inyo isya ya kani kadukan jahan yang ni. Katay pat ka restaurant kani ka cafe kadang cepuak.